Jotono lamsogo ani Kokborok ST YouTube channel o. Chwng tabuk khe nailainai BA first semester ni Kokborok major paper 1 ni number mari 10. Hinkhe chwng tabuk oroni puilano question porinai. Video sengni sakno norok sana muchungo ani o channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe channel o subscribe tei video like khlai ribaidi. Tamoni hinkhe ang norokno omo hai kwbangma video twi phai tongo. Hinkhe phaidi hinkhe chwng tabuk question porini laikeno. Sino Tibetan kokbosongni mungrem kaisa swnamdi. A mungrem mo Kokborok bo dikholo kwlai phunugwi swidi. Hinkhe chini question khe omo hai, tabuk khe chwng answer porikeno. Phirokmung tongkha de. Hayungo bebagwi 6500 ni simi 6700 dok sai bara dok sal sinira ahai kok tongo hinwi sawi manjakha. Kok soi sikwrwng elem kwrwngrokni bisingtwi sai mankha, aswk kwbangni bising jotoi 5000 bwsai kokni simi se sinimung manjak. Doctor Suniti Kumar Chattopadhyay ni simi chengwi Sir George Abraham Grierson akosong bebak kok soi swimung kwrwng eba elem kwrwngrok Kokborok kokno Sino Tibetan kokbosongo khopjago hinwi khurchalangkha. Hwnkhe naidi tabuk chini taibo tongkho, chini waisa chart to joto tongkho, tabuk khe phaikhe naidi. Kok soi swikwrwng Doctor Satendra Narayan Goswami bini Studies of Sino-Tibetan Language bijabo Kokborok kokno Sino-Tibetan kokbosongni bedek buprao kwlaio hinwi khurchakha. Bo bini mungremo Sino-Tibetan kokbosongni deknwi khagwi phunukkha, abo wngkha Tibetan Burman tei Siamese Chinese. Haikhe Tibetan Burman ni simi bedek bupra khakjagwi Assam Burmese, Bodo Naga, Bodo Tipra phunukkha hinwi bini mungrem swrai swrai khe phunugwi rinani naijakha. Doctor Satendra Narayan Goswami bai phunukjak Sino-Tibetan kokbosongni mungremo Kokborok bo dikholo kwlai abono khamao phunukjakha. Hwnkhe tabuk khe chwng naidi, chart porini laikeno Sino-Tibetan chart ni. Sino-Tibetan swijak tongo, Sino-Tibetan ni duita bedek ongkhorwi phaikha. Duita bedek wngkha Tibetan Burman bai Siamese Chinese hinwi o duita bedek ongkhorwi phaikha. Tabuk khe o duita bedekni tai kaisa ongkhorjak Tibetan Burman ni chaita bedek ongkhorwi phaikha. Chaita bedek tamo tamo hinkhe Himalaya, North Assam, Assam Burmese tei Tibetan hinwi ongkhorwi phaikha. Hinkhe oroni bo Assam Burmese ni tei duita bedek ongkhorwi phaikha. Kaisa khe tongo Bodo Naga, tei kaisa khe tongo Burmese Kuki Chin hinwi. Oroni bisingo bo Bodo Naga ni tei duita bedek ongkhorwi phaikha. O duita bedekni mung wngkha Bodo Naga hinwi. Hinkhe tabuk khe o Bodo Naga je ongkhorwi phaimani, amoni yagulo bo tei kaisa Bodo ni hinwi tei 10 ta bedek ongkhorwi phaijak. O 10 ta bedekni mungrok wngkha Bodo, Dimasa, Garo, Rabha, Hojong, Lalung, Mech, Tipra, Chutia, Murung hinwi omo hai ongkhorwi phaikha. Hinkhe tabuk khe naidi chini Kokborok bo dikholo kwlai hinkhe naidi, sa, nwi, tham, brwi, ba, dok, sni, char. Char de se kwlaio. Hinkhe tini video aswkno paitha, jotono hambai.